mieli po 4 jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezbronni w miłości, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dziękuję Ci, że sprawiedliwość Twoja jest nierównością. To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Zawsze jest komuś potrzebne. Gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Jest noc, żeby był dzień, ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie spotkanie i rozłąka pierwsza. Modlimy się, bo inni się nie modlą. Wierzymy, bo inni nie wierzą. Gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Umieramy za tych, co nie chcą umierać. Kochamy, bo innym serce wychłudło. List przybliża, bo inny oddala. Nierówni potrzebują siebie. Im najłatwiej zrozumieć, że każdy jest dla wszystkich i odczytywać całość. Gdyby wszyscy mieli po 4 jabłka, gdyby